أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум. Салам-маршалла ду хӀокху чохь болчу вежаршка массаьрга, вай хьомсара йишига, Аминатига. Веза хинна волчу АллахӀ Дала вай деш дерг, лелош дерг шен дуьхьа а дойла, бусалба нахана, нохчийн къомана пайде а дойла. Ас кхин цкъа дерриш а вай декъала догӀу тӀебеанчух, Дала базбина баийтина болчу Рамадан мархи баттаца. Веза хинна волчу АллахӀ Дала вай еш йолу Ӏамалш къобалйойла, вай марханаш къобалдойла. Дала вай доӀанна жоп лойла, везан Дела. Дала хӀара бутт ларбан беззанчарах, ларбан ма-беззара ларбинчарах, АллахӀ резавинчарах дойла кхо, веза хинна волчу АллахӀ Дала. Тахана стагана вай цӀахь чохь лаьтташ долу хьал, тахана Украинехь долу хьал, Россехь долу хьал, дерриге хӀара вай тахана юха дийца, юха-юха массара а дийца а оьшу, вайн массарна довзуш ду, дика гуш ду. Дала мукъалахь, хӀара хьал хийцаделла хӀара, хӀинца хийцаделла хӀара, тӀаккха хӀокхуьнан чаккхе, иншааллахӀ, вайна массарна а тӀаьхье беркате йолуш хир ю хӀокхуьнан чаккхе, Дала мукъалахь. Вай мохк паргӀат болуш хир ю. Вай лелош долчу бахьанашца веза хинна волчу АллахӀ Дала и Нохчийчоь маьрша а йоккхур ю, Дала мукъалахь, иншааллахӀ. Вай рицкъ Дала цӀа а дерзор ду. ТӀаккха вай лелош дерш дерриш бахьанаш ду, хилийтар Делехь ду, тӀаккха хӀинца 23-чу, карарчу баттан 23-чохь Гаагехь вай вовшах кхетар, леррина долу вовшах кхетар, иза царах цхьаъ бахьана ду-кх, иза дац. ТӀаккха и гулам хилийта цу тӀехь вай накъосташа дика болх а бина. Дала мукъалахь, цара бина болу болх вай хӀокху аренца Ӏаш болчу вай нахана хезна хир бу аьлла а хета вайна. Тешалла а вайна цунах, тӀаккха цигахь дакъалоцуш нах хир бу аьлла, цига гуламе нах богӀур бу аьлла а хета вайна. ХӀара мархи бутт бу, тӀаккха иза Делан дуьхьа лелош ду, вай мел лелош дерг, цундела вай марханаш царна Дала иза цхьа зиярат дина къобалдийр ду вай, Дала мукъалахь. Вайна вовшийн гар хир ду, вовшах дистхилар хир ду, тӀаккха хӀара вешан юкъара сингаттам дуьненна бовзийтар хир ду. ТӀаккха оцу вай къоман тӀехь зулам дина болчу нахе вай жоп доьхург хилар, иза хӀокху дерриге дуьненна довзийтар, дӀакхайкхалар хир ду юха а, юха а. Вай и дицдина ца хилар, вай царна гечдина ца хилар, вай къоман чӀир эццалц вай юхадоьрзург ца хилар, вай совцург ца хилар, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. И вай къоман чӀир эцчи бен, хӀара вайна тӀехь тӀедеш долу зуламаш и совцур дац, оцунах вай тешна ду, хӀунда аьлча хӀокху дӀадаханчу ткъе, хӀокху масийтта бӀешара вайна гайтина ду иза. Амма вай оцу оьрсашца вай лаьттина болчу къийсамехь цкъа а цкъа деха дезачу агӀорхьара оцу зуламхошка жоп дехна а дац, оцу зуламхошка таӀзар дина а дац, и таӀзар кхайкхина а дац, дийна белахь а, дӀабевлла белахь а, и цара дина долу зуламан мах хадош, тӀаьхьа тӀекхуьуш йолу тӀаьхьенна, тӀаьхьа тӀекхуьуш болчарна а, оцу зуламах къахка а, шаьш дезийла а хоуьйтуш, и шаьш деш долу зуламаш цхьа жоп доцуш дуьсур доцийла а хоуьйтуш, оцу тӀехь къахьега дезаш ду вай тахана. И бу вай тӀом. Вай политик хьолехь тахана, оцу вай хӀокху дуьнен тӀехь тахана хийцалуш лаьтташ долчу хьолехь, вай къомо, вай къоман цӀарах вай бан безаш берг и политикехь болу хьал, болу и болх бу. ТӀаккха оцо вайна и Нохчийчоь маьрша яккха, оцу вай цӀахь долу хьал хийца, хӀокху аренца долуш долу тахана, аренца Ӏаш долу адамаш дукхахберш цӀа берза, и цо некъ бостур бу, Дала мукъалахь. Тахана кхин цкъа а суна чӀогӀа баккъала баркалла ала лаьа оцу юкъахь къамел хьегна болчу вайн накъосташна, Сайд-Эмин, Руслан, Сайд-Эмин иштта оцу тобанан куьйгалхо ву аьлла вай билгалваьккхинера, делахь а цуьнан дехарца вай Тахаев Руслан иштта цуьнан гӀоьнча а хӀоттош, хӀунда аьлча Руслани Сайд-Эмини санна, йоккха опыт ю оцу белхаш тӀехь, хӀокху 30 шер чохь дуй, иза дика идеяш ю, цхьа генератор идей ала мегар ду, дац, хӀунда аьлча массо а хӀуманна тӀехь цхьа цӀеххьана цхьа керла хӀума дага а догӀу цунна, оцу хӀуманна тӀехь къахьега а хаьа цунна, и тӀаккха реализовать дан а хаьа цунна. Цундела акха бина болчу балха тӀехь суна акхарна юха кхин цкъа баркалла ала лаьа, Дала тӀаьхье беркате йойла. Сайд-Эмин тахана новкъа ваьлла, новкъа дӀавоьдуш ву, тӀаккха вай, Дала мукъалахь, дерриш а 23-чохь цигахь дӀаван йиш йолуш верг, дӀаван аьтто болуш верг вай цигахь вовшах кхетар ду, гур ду вай, Дала мукъалахь. Веза хинна волчу АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла, Веза хинна волчу АллахӀ Дала вай деш дерг, лелош дерг, дерриге шен дуьхьа а дойла, нохчийн къомана, бусалба нахана пайдехь а дойла, везан Дела. Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.